Wel, pan nes i ymuno hefo'r lluoedd Arfog fel caplan, un o'r bethau cyntaf ddod un o'r swyddogion wrth ei, bydd rhaid chi fod yn barod i ddisgwyl yr annisgwyl. Ac i ddeud y gwir wrtha chi, dyna sut oedd pethau am flynyddoedd pan o'n i'n crwydro byd. Pethau annisgwyl yn digwydd, ond oeddwn ni erioed yn meddwl wrth ddod yn ôl i Gymru a setlo yn ôl yn yr weinidogaeth fan hyn, a bysa rhywbeth mor annisgwyl yn taro ni yma yn Nghymru. Ond wrth gwrs, mae rhaid cofio, mae geiriau'r hen emynau weithiau rhaid tandu yn tydyn. A efall mae'r storom fawr i grym a ddaw ar pethau gorau im. Ac weithiau mae pethau sydd yn taro ni, fedra ni mi newid nhw. Ond mae'n bwysig cofio fedra ni newid y ffordd da ni'n ymagweddu tuag atyn nhw. A mae o'n bwysig y bod ni yn medru cofio bod Duw yn hanol pob dim. Ac dim ond i ni ofyn am ei arweiniad o, mi gawn ni ffordd ymlaen. Ac mae'n rhyfeddod wrth feddwl beth sydd wedi digwydd yn y cyfnod yma ymysg rhai o'n capeli ni, bod gymaint o bobl wedi cofio beth sy'n bwysig. Oherwydd pan mae'r adeiladau'n cael lawr, maen nhw'n sylweddoli yn y pen draw o safbwynt yn cymdeithas ni fel eglwys. Nid yr adeiladau sy'n bwysig nac i, ond medru cadw cysylltiad a medru cadw cysylltiad gyda'n gilydd o flaen Duw. A dyna'n union sydd wedi digwydd drwy mynd ar y Zoom a dysgu am pethau efalla 2 blynedd yn ôl, fysa gynnon ni'n syniad amdanyn nhw. Ac mae'r techneg yna wedi cynyddu. A beth sydd wedi bod yn rhyfeddol ydy sylweddoli cymaint o bobl sydd wedi arfer. Diwadd bach, dwi wedi cyfarfod pobl i 90 yn ofalaeth i, a di gofyn nhw, da chi'n cysylltu efo'r teulu ar y Skype neu Zoom? Dwi'm yn gwybod beth di hynny, meddai un o'r ugain wrthai, ond fyddai'n FaceTimeio'r mab ynde. Ac o'n i di rhyfeddu, a mae'n danos i chi, does neb rhy hen i ddysgu am dechneg newydd. A does neb o hynna ni tu draw i'r gallu i wybod bod Duw yn medru'n galluogi ni beth bynnag yn cyflwr ni. A dwi wedi bod yn gredinwr mawr erioed yn yr hen wirionedd o lyfr actau. Nad yw'r ysbryd glân wedi gadael i unrhyw genhedlaeth fod heb dystiolaeth. A mae rhaid i ni ymddiried yn hynny. Ac wrth i ni symud ymlaen rwan, da ni'n cofio beth da ni wedi ddysgu o'r cyfnod yma. Da ni'n cofio fod yna bobl wedi ymuno hefo'r Zoom, y fysa ni wrth bob golwg byth wedi gweld yn agos at gapel eglwys. A da ni'n anghofio weithiau bod o'n anodd i rei bobl gerdded i mewn i gapel o'r newydd. Ond mae ymuno ar Zoom yn rhywbeth arall. Ac felly dwi'n gobeithio wrth i ni symud ymlaen i'r dyfodol, y bydd pobl yn meddwl mwy am sut i gadw'r cysylltiad yna. Nid yn unig efo bobl sydd wedi ymuno o'r newydd, bod o'n genhadaeth felly, ond bod ni hefyd yn medru cadw cysylltiad o'n capeli hefo rhai efalla sydd yn gaeth i'w cartrefi oherwydd gweiledd neu anabledd. Ac felly diolch i'r arglwydd yn hanol y storm yma bod o unwaith eto wedi dangos ffordd ymlaen i ni. A dwi'n hollol siŵr drwy'r ysbryd glân, dim ond i ni gadw yn hunan mewn gweddi am ei arweiniad y bydda ni'n gadarn yn symud ymlaen i'r dyfodol.